Niangte kap hi, nek lohna hangin ah nang gupna ngah tuam ding na hi hiam? Nang na nekna hangin na ngah tuam ding na hi hiam? Dawimangpa pen a tawntung a dotna tawh hong pai-in, Topa Jesu in dotna mah tawh na dawn hi. Tua hi leh, ute naute, tuni in ah i lungngaih dingin, gupna ngah nadingin i sep ding bang om a? Pawlkhatte in hotkhiatna gupna thu gen leng, tua Sabbath tanna tawh, tua thukham 10 zuihna tawh gupna kingah ding hiam ci. Kingah lo ding ahih leh phiat ding maw leh. Tu-in ah Sabbath ni kikhawm a ka paina hangin gupna ngah ding a ci teng khut hong lam ding om lo. Tampi takin lam lo. Tua gupna ngah lo ding nang bang hanga Sabbath ni kikhawm a pai? Topa Jesu in gupna ngah nading bek a sem dia hong sang ahih lohna Topa in tu-in ah hong phawk siamsak ta hen. Dawimangpa in hong meng in ah, mihing tampi takte meng in ah, tua Sabbath tanna tawh gupna kingah hiam? Voksa nek lohna tawh gupna kingah hiam? Tua, tua, tua tawh gupna kingah hiam ci-in ah mi khempeuh hong meng in. Gupna kingah nading sem ding leng i sep ding bang om hiam? Neng cik zong om lo hi. Nang le kei gupna ngah nadingah i sep ding pen neng cik zong om lo hi. I Topa Jesu in hong sepsak in ah, tua pen i up ding. Luka lian 7. Lem khawm dih ni guai. Luka lian 7 a neu 36 pan. Luka lian 7 a neu 36 pan. In Zolai tawh mi thum hehpihna tawh mi thum nong paisak uh dia. Hih Luka lian 7 a neu 36 panin ah 50 ciang sim ding hi ziau. Etsa sim ding, a haksa om lo ding. Mate. Ei Zomi a tamzaw pen tua dan a volunteer kisap ciang nu le pate tu kei kai nang pai nang pai ci ci ciang i tate zong bang ci. Bangmah kisawl zo lo e. Volunteer cih peuhmah nu le pate pantah ngiat lo e. Hong diam pah zangzang un la mai out le zong mai thum mah le. I deih ah bang om hiam cih leh lungdam ing. Thum. Ka khuapihte pil ve aw. A phat hi lo ka hi, a man ka gen lo le. Hih dan a hangsan ding galkap i cih pen tua hi mawk e. Mi mai ding ding lo pai lo. Tua hi a. Ni khat bek a kikhai kei ua ia, thang kan tum aw. Kua u zaw kei ua le guai. Hian ni kei ve. Cial thum suak ve maw. Cial thum. Pa ta pa kha cial thum bang phawksak mah de. Vantung gam na kina in cei. In. Amah bang hi ding hiam cih leh. Khat pen. U Muang nu pen. Tangthu gen ci ni, narrator ci ni maw. Tangthu gen. Kei ka u Luan Man bek hi na sawt ding hi ka ci ding ka ding ciang a. Ong tu le lo, tu le lo. Tu na khat a ia, happy na to. Ong tu le lo, ong lo. Hih din tektek zong kul lo. I lungsim sungah i mitkha i lak theih ding deih lua kai ve. Hih Luka lian 7, a neu 36 pan. A zak mahmah ding in ah. U Muang nu in ah tangthu gen dingin. Ya, lawm thang le pen Pharisee pa ci ni. Pharisee pa pau ding te bawm nak nang. Hong khawl ding maw, nang tangthu gen ding Pharisee pa ding le khawl ding. Ale. Luka lian 7:36 pan. Sim dan ding thei a. Nang pen a thupi. A ngai ahi zong. A tangthu a theih sa dan a, Topa Jesu pen Pharisee pa in a, kua hiam in. Amah in a Jesu sam ahi ve. Jesu a sapna hanga thupiang teng mate. Tua teng i mitkha i lungsim sungah kikhel diamdiam leh. Lai Siangtho audio a ngai ten, tel ding ai mate khat Mary a hong pa khat pen. Tua Jesu hong pa. Yan mate. Pharisee sa mi suan mate lo, Jesu len mate. Bona sa pen. Pharisee mi Simon inn ah Jesu ci a thulu a, Pharisee mite khat in a inn ah an ne dingin Jesu sam a, Jesu zong pai-in an ne dingin a tung hi. Tua Jesu a sap Pharisee mipa in a muh ciangin a lungsim sungah, "Hih pa pen kamsang taktak hileh amah a lawng hih numeinu a bangci mi ahi hiam cih thei ding a, ama gamtat hoih lohna teng zong thei ding hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Simon aw, kong gen nop khat om hi," ci-in a dawng hi. Amah in, Simon in, "Sia aw, bang hong gen nuam na hi hiam?" a cih ciangin, Jesu in, "Sum pakhak pa khat tungah mi nih in sum bau hi. Khat in denari 500 ba in a dang khat in 50 a ba hi. Amaute in a leiba uh loh zo lo tuak uh ahih manin, amah in a leibate a nih in maisak tuak hi. Tua ahih leh tuate gel kua pen in amah nak it zaw ding ahi hiam?" ci-in a dong hi. Simon in, "Leiba tam a maisak pa in it zaw dingin ka um hi," ci-in a dawn ciangin, Jesu in, "A mantakin na khen zo hi," a ci hi. Tua ciangin numei lamah Jesu kihei a, Simon kiangah, "Hih numei gamtatna na mu hiam? Na inn ah kong pai a, ka khe sil nading tui nong pia kei hi. Ahi zongin amah in a khitui tawh ka khe hong silsak a, a sam tawh hong nulkeusak hi. Nang in napna tawh lengla nong do kei a, ahi zongin amah in hih lai-ah kong tuna kipanin tu dongin ka khe a nap khawl ngai lo hi. Nang in ka lu sathau nong nilhsak kei a, ahi zongin amah in ka khe nangawn sathau namtui hong nuhsak hi. Tua ahi ciangin nang kiangah kong gen in ah, ama mawhna tampitak a omte kimaisak hi na hih manin, amah in a itna nakpitakin a lak ahi hi. Ahi zongin tawmno bek a kimaisakte in a itna uh tawmno bek mah a lak uh hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in tua nu kiangah, "Na mawhnate kimaisak zo hi," a ci hi. Tua ciang lengna dangte in, Siamah ding maw, 29. Tua ciangin Jesu tawh sabuai-ah an a nekhawm midangte in a lungsim sung uhah mawhna nangawn a mai A lungsim sung uhah mawhna nangawn a maisak hih mipa kua ahi hiam, a ci uh hi. Jesu in numei kiangah, "Na upna in nang hong honkhia zo hi. Lungnuamin ciah in," a ci hi. Hih tengah Topa Jesu tawh, Simon tawh, Luka tawh, ahi maw? Luka in ah a thu teng gen in. Hih tengah numeinu i hih bang a le guai. Numeinu i hih. Topa Jesu kiangah va pai in ah, a khitui tawh Topa Jesu khe nulsak in, a sam tawh nulsak in, a khe teng sathau nilh in, tua thu teng gen ahi ve. Tua ciangah Simon in, ama inn e, ahi na, Simon in ama inn ahih ciangah, a bang dia, hih bangin hi hiam, bang ci leh, hih pa in kua hi leh ci hi. Hih pa in kua hi leh, ci leh Simon in Topa Jesu pen kamsang khat hi leh, hih nu i nuntakna thei ding hi, ci zen ahi ve. Denchak pawtlak ne ding hi ve. Pawtlak ne ding tu dingin. I siapa ci ni, sia dal mah ngai zong hia, upa pa ngai zong in hia. Ni kon te ta mai a tu te ci ni. Sia Khup Tawng bang tangval lai ci ni. Tui. Hia lam kia numei khat, hih khawng ah sikkol khawng om dingin, hia lim khawng kisuai dingin, sathau manpha mahmah khat tawh hong pai dingin, Sia Khup Tawng khe ah hong tu hen la, a khe hong sil ding hi ve. Sia Khup Tawng bang ci tam. Ka sung. Zite bang om pian na. Thadah peuhmah cei tai keu ciau ding hi ci. Lawmkap nang e le bang na ci dia. Nang a thei khol lo na hi ve maw. Tua nu in a khitui tawh na khe hong nul ding, a song tawh hong nul ding, sathau dingin. I lungsim sung bang hong dia. Tang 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 tang. Khat veivei ei hoih kisa in, dik kisa lua in, mi dangte pen bang ci, bangmah mu lo mawk hi ve. Pharisee ten Topa Jesu pen bang ci hi. Na siapa uh, mawhneite, siahdongte tawh an ne khawm hi lo maw? Tuni in a gam gik koi ciang a hi hiam? Na kihopih dingte kuate ahi hiam? Kikhop na pai ciangin maitai a na hopih kua ahi a, na pelh pian a om hiam? Na pelh a om hiam? Lam in tu mate. Na pelh kua maitai siusiau. Hih munah, hih tangthu ah bang teng khansa i la. Nang dingin i tuat sin kua le. I mai a mi khat hong pai dingin, van i leina i nung khawng hong kigual dingin, a kisil nai lo dan a sam phiah nengnang dingin hong om dingin, i lungsim sung in ah bang ci lian a le, hih pa, a kei le hih nu, kisil lo a vak na, hih na kei sam in ci, hih pong ai, ai na. I lungsim sung ah tua hong suak lian ai ve, mi, setkan 20 ci lai a siam pai na. Setkan 20 sungin mi pen, hih pa tua ci, hih pa tua ci ci, koih lianlian hi ci. Gentehna hih ta lianpi hong pai, hong pai hen la, moh khawng hong hawm leh, na lungsim un setkan 20 sungah a hang pen, aw, tua hang ai ve ci. Na khe datdat ding hi ziau, manman lo ciau lo na lungsim in, setkan 20 sungah, moh hong kihawm pen, ama lungsim thei vet lo pi a, lawmpa lungdam tak a hong pai maw bang maw, no bangmah thei lo pi a, mihing in pen, setkan 20 sungah, tua hang ai ve, tua hang ai ve, tua hang ai ve. Siapa mai lai ve, kei le tua cin bang mai ve, tua, tua, tua. Lungsim sungah den, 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 hong pai, ai kei le a tanu khawng, ai kei le tua khawng mai la. Setkan 20 sungah mihing in thu bangmah thei lo a, mi pen thu khen khin ta ci zen ai ve, i lungsim a manlan dan. Tua hi ciangin, tua bangah na lungsim khenna in a lauhuai dan bang lauhuai hiam cih leh, a man lo a lungsim a na khensat nak leh, tua nu tua pa in thugen pen lut ngiat lo ding lian. Mi kina lo hi ci a na koih lian leh hih pa thugen up ngei ni lo hi ci a na koih lian leh, bangzah taka hong gen zong a bang ci, bing za lo hi mai. Cia, tuni a thu kigen bang a le, muang muang mai pai ngel bo la, sung le ngel bo ci. Pawlkhat tua ci mingmeng thei la ni ve. Za za la Lai Siangtho mun a thei lo ki om thei. Tua ciang a, na kihopih khat, mi thak khat tawh na muh lian leh, setkan 20 sungah nang thu khen khin, a man hiam buai. Na mu a, i mut cim kei mawk en cin, a heh sang pai mawk en. Tua mi nuam sa pian e, lungdam sang pai e. Cih pen tua dan a, mihing in tua dan a, thu i khen lianlian ciangin a, i kilawmtatna ding tampi tak hong khak thei. Tua bek tham lo in a Pasian tawh i kizopna ding zong tampi tak hong khak thei. Tua hi na tuni in a nang le kei in. I tegel koi tel zaw ding hi a. Puan tualpi le dial. Koi del zaw dia. Puantualpi pen bang hia, dial pen bang a le. Nek khawm nek ciang kizang dial in a, na mitkha na hong sak le ci. Mawng a awh in na koih kei le ci. Khristian hihna mi tampi takin hih te lai. Puantualpi, puan hoih. Mite muhna, mite paktat hi. Ka mai phiat loh lam khong kithei kei kha leh, ka kisil loh lam khong kithei kha leh, sam khong kawtsak pak, puantualpi, mi muh a hoih a om pak. Sep ding khat a om ciang bang ci, dial a om ciang bang ci, beng ngong kei, za vet lo. Topa Jesu in nang le kei a ding nasem ding a hong pai, mi honkhia ding a hong pai. Ni nai gen, mi huh ding a ei hong kisam hi lo a, bang hi ding a le, Jesu nungzui ding a hong kisam hi ci. Tuni in a i lungsim sungah i koih ding. Zetna, sittelna, zetna ci kei ni. Sittelna i thuak masiah pen ei le i kinak mual i bia. Na ci uh hia? Pawlkhat te bang gupna ngah ka kitel hi ci. Tua no buai ngeingai na uh maw. A tamzaw thulsa teng hi mai. Gelh dekdek zen kai ve. Thu ngen, gelh dekdek, thu ngen, gelh dekdek. Gual nga bang gelh man kai ve. Thupi sa luai, tuni a i gen ding tuai zen ai ve. No bang na ci la ka tam thei lo. Tua numei nu in a, bang hangin a ci a le a neu bang zahna, en sin ua, a neu 47na, a neu 47na, bang hanga Jesu i khe, tua sathau namtui le a khitui tawh a sam tawh mul mawk a le bang hang ci a le. Bang hang ci a le a neu 47 ah. A mawhna tampi tak kimaisak ahih manin aman bang ci ci. Tampi takin it hi ci, lungdam mawkmawk lo. A mawhna tampi tak kimaisakin amah in tampi takin it hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci. A neu 50. A neu 50 bang ci. Mi ve. Tua numeinu, lamgel numei paktatnu, Jesu kiangah pai in, a lungsim khempeuh tawh khitui namtui luang in a tua Jesu i khe a nul pen, Topa Jesu, na upna in bang ci. Damsak hi lo, na upna in nang honkhia hi. Greek ten sozo ci ci. Sozo, sozo. Na upna in nang honkhia hi. A bang hiam upna i cih tua le. Jesu um in na khitui phum le upna na ngah hi. Upna i cih bang hi mawk a hiam? Upna i cih pen effort bawl dan a thupiang khat dan a hia le buai. Upna i cih pen bang dan a i sang a. Khin Jesu um khin, Jesu sang khin, Jesu um khin, gupna ngah ding. Hi lo hia? I siang hia? Ei Seventh Day Adventist sungah zong a siang lo, pawlkhat om in, pawlkhat te in a i sih ciang a tawntung nuntakna i mittui le pan ci. Pawlkhat te in i khitui phum ciang a kigelh ci. Pawlkhat te in nau ap ciang a i min kigelh ci. Bang hun ciang tawntung nuntakna laibu sungah i min kigelh hiam? Ei Topa in a khuamial tawh a kalsuan ding a hong deih lo in kamsang hong piang, kamsang nu in a Selected Message laibu bu nihna bang hong gen hiam cih leh, a nu le pa gupna ngah lo dingte, naungek, naupang hi lo, naungekte pen vantungmi in nuntakna singphungah puak ding hi. Na suah a tawntung nuntakna na min kigelh khin ta hi. I sang hiam guai? Na suah ma pek a Topa Jesu in tawntung nuntakna a ngah ding a na min tawntung nuntakna laibu sungah hong gelh khin ci nei. Thesalonika masa a lian 5 en pak ni. Eite pen bang ding a Topa in hong deih, hong deih hi zen hiam? Thesalonika masa lian 5 neu 9na sungah hehpihna tawh a ngaih khat in ah a hanghang in hong simsak ding aw guai. Thesalonika masa a lian 5 neu 9. 9na. Pasian in ama hehna a thuak dingin eite a hong ten lo a, i Topa Jesu Khrist hangin hotkhiatna a ngah dingin a hong ten hi. Topa Jesu in bang hun ah hong teel? Na kitheikhum ciang maw? Na pianthak ciang maw? Aman hong honkhia cih na kitel ciang maw? Topa in nang le kei pen hotkhiatna ngah ding a hong deih biubiu, hong koih biubiu hi zen ahi ve. Tun hih tangah na upna in, den a Luka lian 7 a neu 50na bang ci, na upna in nang bang ci ci hi, hong honkhia hi. Bang hang ama upna? Tua Mary, tua numeinu i upna pen bang a leh guai? Upna na mu hia? Sim kha hi ve, ngai kha hi ve. A upna bang a leh tua numeinu i upna pen, Topa Jesu in na upna in nang hong honkhia hi ci. Lungnuam in pai in, na upna in nang hong honkhia hi. Bang a leh tua numeinu upna hi. A tangthu zaza ding zong sim ding zong ngai ngai ding ve maw? Hehpihna tawh dawng zia zia ko hun man paisak lo maw? A kisik kikna, a sepna, a dang e. Mawhmaisak thei pa. Ka mawhna mai limlim leh cih tua upna. Lungdam ei, tua hong dawnsak khempeuh ei, a lawm ka, a lai hong simsak. Hih tangah ama up pen, numeinu i up pen bang? Jesu in ka mawhna hong maisak hi, ahi ama up. Tua Jesu in a mawhna maisak hi ci um ai cia bang ci? It mahmah. A siang hia? I sim kik a kulna. A neu 47na. Aman bang um? Topa Jesu in siang taka gentehna gen ahi maw? Ama mawhna tampi kimaisak ahih manin tampi in it hi. A kimaisak lam thei ahih mana aman tampi a it ahi ve. Tuni in ah Topa Jesu in nang le kei mawhna hong maisak lam i theih kei leh, eite pen vangliatna gualzawhna lam manawh a pai hi lo hang a, vangliatna minthanna gualzawhnate tawh Jesu kiang a manawh i hi ve. Halleluiah. Tua mawhna Topa Jesu singlamteh tungah a zawhsa tua mawhna vangliatna khempeuh tawh tuni in ah nang le kei tua mawhnate zo man tuan cil ding a, a pai a manawhte i hi ve. Tua a telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Eite mailam a mawhna zo ding hi lo a, Jesu in hong zawhsak khin. Tua nang na upna tawh bang ci ding? Jesu it mahmah ding, it mahmah lecin Topa Jesu in bang ci hi, Johan 15. Johan 15, 44, 44, 15, an ut ut nung net leu cin kibang de lai ve. Kei nong it uh leh ka thupiakte na zui uh. Gupna na ngah nop uh leh ka thupiakte na zui uh hi lo. Tangval man bel vantung ka ngah theih nading, ka ngah theih nading. Tua dotna lim lim pen a man lo hi ve. Vantung pen thalawh thei hi ngiat lo hi ciang a, a kimuang tak na hi lo maw cin. Topa Jesu in ah thukhamte na zui in ci. Na sim leu cin Topa Jesu in tua tang ahih pen ama hih zawh teng gen masa zen ahi. Tua hi khin, hi khin. Ama hih zawh loh pen bang? Mi hat za. Kei a teng a pe ding ci maw? Kei a teng a pe ding ci maw? Zepna, sittelna i thuak mai na kimuang thei hi. Peter dan a om thei. Dena, gupna ngah ding na kitel hiam ci dotna ah i kidot mahmah ding bangmah lo mai. A limlim a a dotna pen man lo ahi ve. Laivuanna dan a hiam tengah hong dawk hi lo ahi ve. Gupna ngah ding ci, lungmuanna, khamuanna na kitel hiam? He, i ci ding hi mawk ahi ve. A dotna man lo pi khat ei tan buai suk kei lai. Tawm comment maw, i gelh suk zeizai zen ahi ve. A dotna pen man lo ahi ve. A dotna man le Seventh Adventist khempeuh in na kitel hi ve. Ai na, hi lo lampi na om le ei pai khin ding e. Dena ka gen bang, thukham 10 zui ding a ei kisam hi lo. Jesu nungzui ding a kisam. Pawlkhat ten thukham 10 zui sawm hi. Thukham zui in hi mah. Thukham 10 pen bang ding hiam cih leh, biakbuk sung en leng thukham 10 pen a tawng pen a mai ve. I Kawlgam bang mi khem tam kha diak e, zawh khem. Na pai uh ciangin maw, meileng pan na to uh ciangin, bus stand pan na to uh ciangin, ka pan, na pan kei man morning in, cycle tua za tua za mi ding ciang, um, cun, kici veng maw. Ai na, kikhem tam lua e, na pan kuamah pia lo ding ci. Kawl Zangkong lam Mali khawng a pai ding te i kivaikhak penpen bang na pan hoih ta kem ding. Male, mi muang lo ding, kilimlim ai ve. Tua pen Topa Jesu hong gen ai ve. Kha nih om in maw. Ya thukham 10 tawh kituak lo pen, hong gen am le tua pen, kha man kei kimakaihsak kei hong ci bek ai ve. Ya thukham 10 pen nang zuih taltal ding hi zenzen lo. Thukham 10 zuih kul kei hong ci le, ei, hih kha man kei, zui ding ci pen sang ding ei. Tua hi ziau. Tua sang le cin nang nuntakpih ding hi ziau, thukham zui hi peuhmah lo. Nang tua kha teel ding takah Topa Jesu hong koih. Tua hang a, Mangte na power of choice ci. Teelna i vangliatna hong gen ahi. Na teel pen tua kha in, gentehna nu le pa zahtak ding thupi kei. Amau hun lai-in ah, Topa Jesu hun lai-a kikhin pen bang, na nu le pate na awlmawh la phamawh lo, biakinn ah siate sum tampipi pia peuh le cin Pasian lungkim hi zen ahi ve. Amau kihilh tua ahi ve. Ahi hang hih tengah Topa Jesu in bang ci, nu le pate, nu le pa zahtak ken hong ci kha na bil ah, na kim ah na zak le man kei tua, nang mang kei ding e, zahtak hong ci pen mang ding e. Tua bek hi ziau. Aw, thukham 10 in Sabbath ni pai ding ci e, kei Sabbath ni pai ding e ci hi zenzen lo. Hih kha pen ken ka sang hi ci-a i san nak leh, Jesu hong sihna meihal biakbiak na tau panin ah, aw Topa, lungdam sing e, nangman ka mawhna tang ding a singlamteh tungah hong si in hong thuak Topa, lungdam sing e. Ci-a Jesu i san khit ciangin nang i nuntakna lampi Topa aw, Peter in bang ci, eite pen Jesu i nungzui ding, Jesu a etteh dingin ah eite hong kisam hi ci. Jesu etteh ding hi ciang, Jesu kiniamkhiatna teng i lungsim sungah i ngaihsut ciangin ah, aw, kei deihna bang hi kei, Pa aw, nangma deihna bang hi hen, cih lungtang hong om ciangin, nang le kei pen mipi mai-ah tui kiphum kei zongin, nisimin i lungtang sungah Pasian tawh kizopna kituiphum den thei te hi. Tua dingin Topa thupha hong pia hen. Tua bangin khial kisa in Topa sungah tui kiphum ciang ama khuavak hong tang semsem a, biakbuk sungah i dak kikek ta. Biakinn tual in na mu le, dena. Jesu na sanna teng khempeuh Jesu na honkhia hi, gupna ngah ka kitel hi cih tua tengah hawl ding hi peuhmah lo. Tua Jesu gupna pen gupna tatkhiatna hi mah. Tua pen mi khempeuh na um zong na um kei zong tua Jesu a pen a man hi ve aw. Upna zong om kei lo tua pen. Jesu sep pen upna zong kal lo. I up le Jesu hong si ding maw? Hi lo. Amah in hong it ahih manin amah hong si. Nang upna tawh na kalsuan ciangin bang ci? Jesu um in kei tang ding a hong si in, kei mawhna hangah amah kikhai lum. La khat ahi a, Rom-te i gitlohna hang hi kei. Sia Sawm Sang i gen hi ci ve. Rom-te i gitlohna hang hi kei, bang ci hi. Kei i mawhna hangin Jesu singlamteh tungah si hi ci. Kipuk la kipuk ngai kei ci pen le. Kin tua tawh Jesu in tua bangin a sem khin hi cia, ei tua kituiphum cia. Siangtho mun sungah dak gige, siangtho mun sungah i dak ciangah Kha Siangtho in bang ci? Lai Siangtho sim inla, thu ngen inla, tua bangin nungta in. Tua teng hong sawl ta. Tua bangah i nuntak ciangah a sungtawngah bang ci? Paul in hehpihna tokhom mai-ah Pasian tawh kimu dingin hangsan takin ci zen ahi. Tua bangah siangtho mun sungah ei i kitualbial khit ciangin ah, siangtho bel mun sungah bang hong maw? Nang hong makaih kha man maw man lo cih thukham sawm. Ala, kei hong makaih kaih kha pen in Sabbath hong kul kei ci ve, nu le pa zahtak kul kei ci ve, tawmtawm khem hang phamawh kei ci ve. Man kei maw kei, kei hong makaih kha pen man kei maw kei. Tua hangah Isaiah in bang ci, na lunglam panin i lampi ning hi hong ci ding hi. Ei Seventh Day Adventist tampi takte in thukham pen zuih dingin a hanciam sawn. Topa Jesu in bang ci? Johan 15 a neu 5. Kei lo in bangmah na hih zo kei ni uh hi. Tuni in ah thukham sawm zuih ding i hanciam sangin Jesu teel ding hanciam leng. Tua Jesu pen ABM te Jesu maw, Seventh Day Adventist te Jesu maw, Roman Catholic te Jesu maw, Jesu nam 30,000 val om sia. Tua hanga Jesu min tawh dawi hawlkhia mi tampi takin Topa, kei gupna ngah kitel simcen khat bang hanga ngah lo. Nang min tawh ken dawite hawlkhia. Cina damsak ci ding uh ei. Jesu kibang lo ei ciang. Tua ciang tuni in ah nang le kei hong makaih i Jesu i hong piak, hong sawl Kha Siangtho in thukham sawm tawh a kituah kei leh, aw, hih hong makaih kha pen man kei i cih dinga, tua kha i nial dinga, Mary mah banga lungsim kitam kha ma Topa, khial kha mawk ung ei Topa. Tuni in ah nong lah Kha Siangtho tungtawn a kei a thakin ka nungta ding hi, ci-in ah Jesu hong lamlahna sungah lutin hangsan takin Topa tawh a kimu dingin Topa tuni in a kiging khol ding thupha hong pia suk ta hen. Nang le ken tua khamuanna, tua lungmuanna, Mary lungmuanna, ka mawhna Jesu in hong maisak hi. Ka it tawpin ka it in kei vai tua. Tua hi ziau. Na upna nong hong honkhia hi hong ci ding amah hi lel. Nang a dingah na kitel penpen bang. Johan masa lian 1 a neu 9na sungah i mawhnate pulakin i thum leh amah citak ahih manin i mawhna pawlkhat, i mawhna khempeuh ci zen ahi ve. Halleluiah. Tua Topa Jesu i mawhna khempeuhte hong maisak ding hi. Tuni in ah a thum lah kei dingin ei kua hi. Mawh a kisa lo a, a pai linlen dingah, a laisa ia numei nu i sawp ding khawng, ia nu ia pa a nopset ding khawng, a kei a kua. Khat veve aina kiniamkhiatna, Jesu in kiniamkhiatna. Hei ciang mi i muh dan, i metman muh dante Topa nong kilamdangsak hen la, mite eimah bangin hong musak hen la, a baih penpen mite thanemna muh baih penpen Topa in ah ei thanemna hong musak hen la, tua sungah lungdamna, Jesu in na mawhna hong maisak hi cih tua lungdamna a om ciangin ah Mary danin zum se lo. Sathau tawi geigei, ia nungzuite lakah pai gihgiah, male, sathau um nga khitui naptui tawh om ngam ding hi ve. Piangthak lo hi cia bang ci. Na khempeuh ah i lawm om lo, i lungsim sungah suak om lo. La hoih khat tel lio ci le bang om lo, Lai Siangtho om lo, bang siamna om lo. Ahih manin sittelna i thuak ma in kimuang thei a. Tua tawh man nuam hi. Peter in ah bang ci hi? Topa, ka lawm dangte nong nusiat hangin ken hong nusia buang lo, a paipaina pai. Tua dan i kimuan khak ding dah pai. Gupna ngah tu pen Sabbath ni pai ung. Sum mite khia, mi ung in, tua cin, ka hih thei zah in hi. Gupna na ngah ni na cih khak leh. Tuni a denai tangah Sabbath school na i gen. Pharisee pa in lungdam kohna biakpiakna pia, mimawh pa in mawhna biakpiakna pia hi. Mawh nei Topa kiang hehpih. Tua pen minute sim, second sim, Sabbath sim, a tawntung in a kisam te hi. Tua bek Jesu upna bekin nang le kei hong hong kibiak. Jesu in hong zawhpih hi ci. Tua khamuanna tawh Jesu ki-it thei bek pan ding hi. Tua ahih manin na min tawntung nuntakna laibu sungah kigelh khin ta ahih ciangin a kiphiat kik loh nadingin Jesu i it mahmah hong kul ta hi. Halleluiah. A kigelh ding hi panpan lo hi, kigelh khin hi. Mosi hun lai-in ah bang ci hi? Pasian thu a man lo ciang Topa in bang ci? Nuntakna laibu pan a min uh phiatsak ding hi ci. Mosi in, "Eh, Topa, Topa, Topa," i a phiat ciang na mau bawk hi. Aina. Tawntung nuntakna laibu sungah na min kigelh khin hi ci tel kei lecin hanciam a thalawh sawm hi ta na hi ve. Na tel ciang a bang ci thalawh ding hi nawn loin ka tawntung nuntakna laibu sungah ka min om khin ta ciang Topa lungdam sing nuam sing na ding ka hih theih bang om hiam, ka piak theih ding bang om hiam? Sit bangmah om nawn lo ding. Na sep khempeuh pen thalawh le hanciam hong hi nawn lo ding a, lungdamna pan hong luangkhia hi ding a, mi khempeuh a dingin bang ci a namtui biakpiakna hi ding. Yang pawlkhat Simon te a ding bang ci. I sang na hi hi zaw le. 300 tak hi ve. Tua lai 300 nak tam mat hi ve. Topa Jesu nangawn 30 tawh kizuak lai hi le. Na lamdang bawl a cina lam tampi tak. A damsak pa 30 a zuak ahi le. Numeinu 300 na mi luang 10 ci ne, mihing 10 man i zen ahi ve. Tua laitakin bangzah kizuak ding? Evan te no bangzah kizuak? Nai khat 10 le bangzah hi? 12 a kizuak nai ve, nai khat 12. Bus te nai khat bangzah kizuak? Ha? Nai khat 12 a kizuak nai ve. Khat veivei sum thalo khaw kisa a kizuak zuak ve nai khat. Nai khat 12 kei. Ut le ngei cia. Ai, bus te ha. Maw, a kikun hi lai ve. Tua ciang hi lel hi ve a, Topan hong phaw lungdam lo hi hiam? Bang hi lel lel hi hiam, hi a nu, hi a pa, hi a te, i neu muh zawk sang lungdam om hi hiam? Bangmah i mat loh dan, tangtel bang lel i hih dan, nai khat 30 zong a man lote hi lel ve a. Na ci uh hiam? Tua ciangin eite Jesu hong kiniamkhiatnate mitsuan in Topa lungdam sing e, ko innkuan lel, kei bang lel, i pawlpi lel nong it. Tua lungdamna khitui tawh Jesu i khe pungah i kun ding a, tua Jesu in na upna in nang honkhia hi hong ci ding a. Tua ciangin nang le kei tawntung nuntakna munah Topa Jesu pai ciang i Mangkawng tawntung ding. Bangzah takin nuam ding hiam, a ri lai ting a simten, a sim nai loten na sim un la. Topa Jesu kum ciangin van tawh i kahto ciangin vantung miten bang ci ding ci hi. Siangtho, siangtho, vanglian Topa Pasian ci dingin ah, tatkhiatsaten bang ci ding. Na kilawm hi, phat ding, pahtawi ding, minthanna ngah ding na kilawm hi cin awngto ziahziah ding ci zen ahi ve. Halleluiah. Tua ni ah Topa tawh a lungdam khawmin Topa in thupha hong pia hen. Tua bangin Topa phat kawmin a vantung ah i leng toto ding a, vantung inn khuapi siangtho i lut kuan ciangin Topa Jesu in kham lukhu hong hawm ding ci zen ahi. Kham lukhu hong hawm ding, pawlkhatte aksi tam ding, pawlkhatte buffet pai tawh kibang ve leng maw. Ya in aksa kawng sawm a ne zong kihawm mawh peuhmah lo, ei gil mah hi zen ahi. Ai na, aksi a dimin ahi khawng a om zong a in bang ci. Vah ci taka vah hi le lai na. Ta aksi bangin ta hi na. Tua hun ciangin khuapi siangtho sung i lut khit ciang biakinn sungah i lut ding a ci ne. Kamsang nan bang ci a, a ri lai ting a. 124000 te bek tua biakinn sungah lut thei ding hi ci ne. Bang hi ding a le boi 124000 te tua. Tua biakinn sungah 124000 te bek lut thei ding. Topa Jesu mahmah in nitak an bak ding hi ci ne. Tua ding Topa thupha hong pia suk ta hen. I lawp nading a ri lai tingte, Topa Jesu hong tatkhiatna a hoihte lungngai ngai na, i mawhna a maina thute, Jesu hong sepsak thute lungngai na, ama i Kha Siangtho in makaihna telkhial lo ding Topa thupha hong pia kim siat ta hen.